gym, the gloves still swing. For 50 pesos you learn everything. No fame, no lights, just sweat and fire. A silent coach who shaped desire. Sa abela na akong kasing-kasing nagduon sa iyang kamot. Disiplina akong nakuha, ipapili ko niya ayaw kasaligan ng usa ka baruganan. Sapaw ko pero iyang gitpahiusa. He's the journeyman, no title, no crown. Yet from his scars I learned to stand my ground. Ang iyang mga tudlo murag batong alikon. Nagpabilin hangtod karon sa akong kaugalingon. Hangtod karon sa akong kaugalingon. My wrists were torn, but my spirit grew. He warned, careful sa hook, kay musugol na ni mo. He smiled, that calm, vetted and green. Retired na siya pero ang kalayo buhi gihapon diin. Kada pop summit na eleksyon, dili siya maghihap, puro reaksyon. Kay-try niya nga kung huna-huna, dili lang lawas. Kay ang tinuod nga boksidor, kalma bisan makalawa. He's the journeyman, body of steel. No crowd cheered, but his wisdom was real. Ang iyang kahilom mas kusog pa sa sigaw. Ang iyang tanaw murag sundang sa adlaw. Now I train my son, remembering his tone, the rhythm of myths, the lessons I own. Gipasahan ko sa akong anak ang kalayo sa tuhod. Nga bisan walay ring nagihapon ang pagkampo sa tiyan. He's the journeyman, the teacher unsung. His fight lives on in every lung. Ang akong coach walay